Khawutsho ke ndifikele izindaba ndisemsebenzini. Kuthiwa ubulayishwa iveni. Yo suyithetha imicaphu ke sokufa lo ndilayishiwe iveni busi. Iklashela ndo? Yo, kodwa urhulumente uyasihlukumeza man. Yazi ezindaweni zethu ingasamapolisa belungu angabikho. Hey, hayibo. Sithina ingasesigadwa ngamapolisa wethu amnyama thina. Ngoba Le nto yamapolisa belungu jonga kuba ngabantu bingabantu abamnyama baya ngengakhange ndide ndiye police station. Kufika amabhulu amabini pha belungu. Agxidi ke bona amabhulu anoboya. Hey, afika athi kum you under arrest. Yeah, ndazama explain apha. No, you can't be. Sometimes you see, you never. Yo. Ndabanjwa sonda bhabhela phezulu ufakwe evenini. So ke ngowena ubuza explainela. Ndizama uba explainela kaloku uba ngabana ndibanjwa njani. Okay. Ndenze ntoni? Wenze ntoni ke nyani? Ndenze ntoni phi? Kanti bayandifanisa. Asikwazi uzithethelela emapoliseni wabelungu sivele silayishwe. Yo, uzama you see sometimes you should maybe but why also but how you layishwe. Shame xolo mntwana. Hayibo, utheni ngo? Azi wena busi ndikuxelele ndiyacinga nje. Ungazibulali nje khona into licingayo. Ndicinga ngendlela amasela asiphathelele ngayo apha. Kuyawa kwenzeka into ngoku. Uyakhumbula uba ngabana umzondi ngulo beqhekezela kule veki phela? Ndiyakhumbula. Kathathwa kwanto. Yonke into yakhe. Ngoko ndigqitya ufonelwe ezilalini. Kubiwe imfuyo kuvukwe ebuhlanti kungekho nto. Into oluthethayo? Ndiyakuxelela. Ke ngokuphakole uthele nto ningajoyini isiyahluma electronic and technologies. Siyahluma electronic and technologies. Ewe. Yintoni leyo? Isiyahluma electronic and technologies idila nge-cameras, indidi zonke ze-cameras. I-CCTV cameras, i-PTZ cameras, i-spy cameras and IP cameras. Yabona ngoku ndivele ndamuncu CCTV, IPZ, IP, CCTV, spy cameras. Yintoni umahluko wezi cameras ngoku? Umahluko wezi cameras, i-CCTV sezi cameras zifakwa nasezishop. Yabona mawusizifaka eshop most yabantu bayathanda usifaka nasezindlini zabo. Sezi CCTV ke ngoku. I-spy cameras sezi zifakwa entweni encinci. Umzekelo uyakwazi ubeka ipeni yakho apha kule ndawo. Umuntu ongena pha eminyango angaboni uba kukho icamera elapha. Yabona? Uyakwazi ufaka mhlawumbe iqhosha lakho okanye uzipho wakho esilamba kanti necamera apha kule ndawo. Akho mntu uyibonayo la. Spy cameras. Spy cameras. Very good. I-PTZ ke zona, i-PTZ cameras ne-IP cameras sezi zifakwa kwezi ndawo zinkulu. Yabona izindawo zinkulu, ii-malls, iifama. Umzekelo napha koni kuneyadi enkulu. Njoba nje uthi bana kufoniwe kwathiwa nithathele imfuyo yakho. Bekusuppose nifaka pipe plant. Ifake nje pipe plant. Uthi le company yintoni yona? Isiyahluma electronic and technologies. Siyahluma electronic and technologies. Ewe. Hey, right. Iyanceda. Sebanitsi abantu abancediweyo zeza cameras. Hayibo into ongatshintsha ngoko? Hayi man yazi busi ndikuxelele ubomi. Ndiva njengoba sithetha ngalento siyithetha sengicinga enye ngoku. Ucinga ntoni ngoku? Kukumntana bendimbone elani ke postiwe apha ko Facebook. Jeez. Umntana omncinci ndikuxelele une 2 years kuthiwa oko bebheke esikolweni kangabuyi. Hayibo. Usuku lesibini ngoku. Swaba kamfumani? Bakamfumani. Hayi, isiyahluma inazo ne-tracking device. I-tracking device yakwazi uyifaka apha emntaneni wakho. Ahamba esikoleni umntana wakho. Uyambona wena mzali wakhe uba uphi. Noba uhamba phi umntana wakho uyambona. Noba uhamba khona wakho uyambona. Anxoke. Aziphelelanga apho ke. Siyafakwa nasebantwini abadala. Umzekelo uvele uyifake nje apha kuwe ebhegini okanye kuloo ndawo nje apha ku. Noba uhamba phi uyabonakala uba uphi. Kwezinto zenzeka kangaka apha umuntu avela lahleke angabonakali. Hayi uzawulahleka but uzawubona uba uphi. I-tracker yakhe nansi kuyi. Le company yenzelwe thina. Yenzelwe thina kwezinto zingaka zenzekayo. Nasezimotweni ke sana. Uyayifaka nje njoba uyabona uyaqaphela imoto ziyabiwa. Ziyabiwe imoto. Azibogqiba bakhuphe eza tracker zifakwe ngaphaya kwazo. Because bayazazi. Yes, but ke lo ezi tracker ke ngozona soze bazazi. Because bazizafakwa endaweni abangayaziyo. Hey. Imvini impahla, yabona izimpahla zakho zibiwayo? Hayi, siyafakwa.
i-tracking device. Imfuyo ifaka i-tracker nayo. Ewe, iyakwazi uyifaka ibe libhanti mahlamba apha entameni okanye uyifake ibe licici okanye uyifake apha ngaphansi kwesikhumba.